Dan sebenarnya kita perlu sedar bahawa kita dihinakan ini, kita hina ini kerana kita sendiri yang menghinakan diri. Sebelum salah satu peristiwa di akhirat nanti berlaku, Allah sudah bagi tahu sebelum berlaku, agar manusia tidak dapat memberi hujjah di hadapan Allah nanti. Sebagai contoh, surah Taha ayat 125 misalnya, ya. Qala Rabbi lima hasyartani a'ma padahal waqad kuntu basira. Apa jawaban Allah next ayat? Kadzalik atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika al-yawma. Ini belum berlaku tapi pasti akan berlaku. Ahlul Quran akan menyesali diri ketika dihasyar oleh Allah dalam keadaan buta. Lalu dia komplain kepada Allah, lima hasyartani a'ma padahal waqad kuntu basira. Itu satu azab, penghinaan dan azab dari Allah. A'ma dan literally buta, tapi keadaannya berlainan dengan buta di sana dengan buta di sini. Sehingga dia menyesal. Lima hasyartani a'ma padahal waqad kuntu basira. Saya dahulu dapat melihat. Apa jawaban Allah dengan penuh sinis jawaban? Itulah you lupa ke masa di dunia dahulu atatka ayatuna. Ayat-ayat kami sudah datang kepada kamu. Dibacakan, dijelaskan, diterangkan. Kamu punya collection Al-Quran. Ada 5 in 1, 2 in 1, 15 in 1, 20 in 1. Ada semuanya pada kamu. Tetapi fanasitaha. Kamu apa? Mengabaikan. Melupakan. Meninggalkan ayat-ayat kami, undang-undang kami, hidayah kami. Dalam bentuk apa? Ada Quran, kamu lupa tak dibaca. Kamu baca tidak ditadabbur. Kamu tadabbur tidak diamalkan. Kamu beramal tapi selfish. Kamu tidak pernah mengajak orang lain. Akhirnya orang itu tidak akan mampu memberi apa-apa hujjah. Atatka ayatuna fanasita. Hari ini kebanyakan umat Islam, melainkan mereka yang dirahmati oleh Allah, dalam keadaan nisyan, melupakan the guidance of Allah. Akhirnya tiap-tiap individu hidup, menjalani kehidupan mengikut his own desire. Nah, ini realiti kita. Semacam mana kita akan menjadi umat yang a'laun? Padahal pernyataan Allah tadi, wa antumul a'laun in kuntum mu'min. Rasulullah menyatakan mafhum hadis, al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tidak akan ada yang lebih tinggi daripada Islam darjahnya. Ternyata sekarang realiti yang ada menampak dengan mata kasar, kita sangat rendah dan hina. Kerana kita sendiri penyebabnya. Surah 20 tadi ayat 124. Ini di antara sebab yang besar. Okey, surah Taha 124. Ini penyebab al-i'rad an kitabillah. Astaghfirullahalazim. Maka wajib bagi kita terus beristighfar. Allahumma ighfir lana. Sifat dan sikap al-i'rad an kitabillah sangat nyata pada umat. Sama ada dalam level individu, keluarga, masyarakat, negara dan dunia.
Akhirnya itu disebut agama tinggal ritual saja, yang tidak ada hubung kait dan tidak ada hubung kait dengan aktiviti seharian. Astaghfirullahal azim min kulli dhanbi. Nastaghfirullah wa natubu ilaih. Inilah di antara as-sabab ar-raisi, sebab yang utama kita dalam keadaan seperti ini kerana al-i'rad an kitabillah. Kalau nak dimuliakan oleh Allah, naik satu lagi ayat 123. Saya mulai dari bawah sajalah. Naik lagi ayat 123 di tengah-tengah ayat surah yang sama tadi, surah Taha 123. Ada di situ famanit taba'a. Tengok, famanit taba'a hudaya. Jaminan Allah apa? Fala yadhillu wala yashqa. Ayo. Ini ayat itu memberi motivasi. Kalau kita ingin mengubah dari hina kepada mulia, ayat ini memberikan motivasi kepada kita. Famanit taba'a hudaya. Allah memberikan hak bagi kita untuk memilih sesiapa saja. Barang siapa yang ittaba'a hudaya, mengikut serius-serius sepenuhnya dan berpegang teguh padanya, dijamin oleh Allah fala yadhillu, pasti tidak akan sesat dalam semua kehidupannya, seluruh aspek hidupnya. Dan hadis yang tadi malam dibaca, anda pun tahu hadis ini, Nabi menyatakan, aku tinggalkan bagi kamu dua perkara, aku jamin kamu tidak akan sesat selama-lamanya selama mana kamu pegang teguh pada. Nah, sekarang berarti ketika kita tadi pegangan kita terhadap Al-Quran itu longgar, apalagi ditinggalkan, maka kesannya pasti dhalal. Kesannya itu. Tengok Ali Imran 164, Al-Jum'ah ayat 2 selalu kita baca. Hujung ayat ada kalimah wa in kanu min qablu la fi dhalalim mubin. Ali Imran 164, Al-Jum'ah ayat kedua, hujung ayat. Allah telah mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersamanya diturunkan Al-Quran, yang itu menjadi faktor kemuliaan. Manusia ni kalau tidak berittiba', tidak ittiba' Al-Quran, tidak ittiba' Nabi, maka hujung ayat apa? Lafi dhalalim mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim. Sebenarnya kita sekarang ni kalau mau jujur ya, nahnu fi dhalalim mubin. Kenapa? Cara kita hidup dan menjalani kehidupan nyaris sebiji tak ada beza dengan orang kafir dan musyrik. Nyaris tak ada beza. Tadi malam Syekh Sajid menyebutkan, aktiviti kita sama saja dengan non-muslim. Dia makan, kita makan. Dia berpakaian, kita pakaian. Kita apa? Dia kerja, kita kerja. Mereka pergi gym, kita pun pergi gym. Tapi ya, tak ada beza. Padahal mesti di sana ada al-haddul fasil, ada divider, ada pembeza yang jelas bainal mu'min wal kafir. Jadi yang membezakan itu akidahnya, manhajnya, petunjuk pedoman hidupnya, bukan kebangsaannya, bukan warna kulit. Jadi kembali lagi tadi famanittaba'a hudaya fala yadhillu. Walaupun sekalipun syaitan dan jamaah syaitan, hizbus syaitan, terus berusaha untuk menyesatkan orang mukmin dari jalan Allah, Allah jamin
mereka tidak akan mampu menyesatkan orang yang ittaba' mengikuti ma anzalallah yang Allah turunkan. Tidak akan mampu mereka. Mereka akan merugi. Mustahil mereka dapat mengalahkan Allah. Karena yang menjaga memelihara orang yang mengikuti Al-Quran, yang menjaga mereka adalah Allah sendiri. Nahnu awliya'ukum. Dalam surah 41 yang anda sudah hafal ayat 31. We are your protectors di atas muka bumi. Allah will protect you dari berbagai gangguan kesesatan. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nah, kita sekarang seolah-olah dibiarkan oleh Allah. We are not protected by Him. Why? Karena kita sendiri yang punya sikap seperti itu. Hadis qudsi yang anda sudah dan selalu baca. Allah tu mengikut zon kita. Kalau kita dekat, Allah pun dekat. Kalau kita jauh, Allah punya. Kalau kita buat dia aja dengan Al-Quran, ya Allah pun seperti itu. Itu adalah ketetapan Allah. Okay? So, balik wa fanit taba'a hudala fala yadhillu wa la yashqa. Tidak akan celaka hidup ini. Tidak akan terjerumus dalam kemaksiatan atau tidak akan terjerumus dalam neraka nanti di akhirat. Itu jaminan dari Allah. Okey?